Nilimen ke Longkiri terang nili harak Bisunar Sareli boys hostel hikim kerang 2020 ani khaladak CM sir ningke be penajok ada kal bidang te kal bipu laso alangli lamjak bitikang si sorting pensi alangli khaladak rat amai pielong lamjak bitikang lo lasi upai ke lalu sistemnya lockdown corona lockdown 2020 bangke doko masih la 2021 kan si kim rang pon bom lo la si halas tak kim rang bom hotame Bisunar according din do antame atau kono kal bidoan sistem ningarong lo la si halas tak kim gerang tapi thangnat ni gumana pasung pon pe la pente ada kim rang bom pu non pu ta kim rang pon bom la si juga damtang Oktober ciklopan lo alangli RTI aktivis kusiku dodesor rongfar alangli nilifan kaike ta pun pensi nilifan nanti stawar ada la si alangli bangke kene halaso kikim kerang aku taksi alangli poisa nang di Bandung tangkalan di Bandung la so tangkalan di Bandung magalalo ndak JI hentom teron alangli tumanta pulo Nasi niliphan bangke last 13 November tu segitu, la 13 November aprang yang sinang ni bosan ni pipi puluh tante 30 pela pipi ni tum jadi step teme tengko segitu. Nasi alang ni ke kajulang ating ke amreng konspirasi pensi itu tu. Nasi alang ni extortionist tong claim jima mate political leader tong claim jima nasi esona mai sona lang claim adang jipolo khala da ki kim kerang non puta ki mirang bom la ati da manager non puta do bom ati da project non puta jujela khala da ke non boundary wala tangalo la pen architecture ju rong party rong be la pen akola thong no be institute be tangnya lo la pen boss hostel te be tang lo penon aptang aswat hake par doi poni phantanon ni tum ki madang kon flo la penon ki claim ke dam ji la non kene hola pila budang po kitchen room dola la pen ko la dak rest house dola la silason alang li tangka maha nangke hang dum thap hadak kabiat hedo ku kalbitan de kalbi mathat hepen alang li tumlason nangke ther ke hapen ke laso joni pe sendiri cica kan delo athe alang di adisita dili phan confrontation dopen tingki sarang ku dili phan nang kupe alang li kai ke tap kun senai kol dili phan alang li bangke 30 November aprang poisa nang pinang po lakso approve ke nono ilong tado juga damtang karbila medamai laso reception committee ke sengan ni mata lang ni punang ko laso sa me nompu adilong recording do alang ni ki pubang ke 30 November aprang mo sinang li itima cingki napa juje kulutang te la so apu thak bangke jadi step teme tengko tabane ko pilo 30 November bane 30 November mang aprang posa nang pinon ai tipang samrina lasi lasona muni tumhan ke he kaching hon pang he gabe pu chini lor pensi niri sadabe alangli lason extortionist ke chok che ko jone pensi alangli pan FIR pi chok Ano na di man? niri pan tangkanan di bangke lakre po laso lakre po bangke JI hentom terona tumhanda pulo doktor tumhanda pulo gari lohang det ci alang litum ke ther ke hap lasi alang li RTI awada dur ke lason kalima posini lima thata RTI awada dur ke lam chulam jok pasi cingki je thanang ji alang li alisita niliphan confrontation to de kaita pun masih nang thel nang ke hap
Kasi laso namun ni tungke political leader kuta hokdam nang nema kosi non ke bang jilangan ni tame amrei homosti long kedu atokan lo karbi atuan pada diri ka chuni bang lalo kasi lason extortionist akam ke claim jong sik alang li claim bom lan kula tangte alang li ke koso sik hey kacing hon long di long pat kacing thurjia alang li koso sik claim kon ko kusin ni jong kon tangte latangkan lakrip honang hang pu nang tum ahin ben pi kel lama mate pipela ni tuma hin man pipe alang li ke non puta chitong sarpen le bating ki sarpen ta na hang he phun ben nang thera na ha bare lo lab det pen ke ko lang li phun nang thera na ha ma det pen ke ni li ke alang li phan ke extortion pe ko alang li ko mal te pe alang li jei ta kali engineer ta kali te pe authority amli ta kali si ni li phan non makam patang sera ko alang li ko mal kasi ni Clip long rong phar sang lo ke jong pon je nang li tun labang so kam le klen long bil mo kha dru ik lam du alam thebang ko an ahok ka pen ko an ahok kali lo nang li phan paklar ko ni jima Nilitum 2001 pen kam cheng bon bom lo asi kam cheng bon la administrative approval AA to school la tang pon et pasi tum kam pe pon bom lo la so si continue non puta kam pe pon bom lo la si non ke claim ta doping la si kam ai continue si claim bom la non